ʻe kau ia te kautahi ʻaenī ʻo te Vai Maʻuli ki kautahi lalahi mo maʻuhiga ʻi te Pasifika. Kaugamālie ia nātou ʻe tāpiki ki te kautahi ʻaenī ʻi te fia maʻuli pea mo te faiga pē ke maʻu ia he ʻu falalaʻaga ʻo nātou ʻu kiʻi fāmili. ʻE tou fakatahi ki ai ʻi te palokia ʻo Hihifo pea mo te faʻē ʻaenī ko Tafea Tipotio. Tafea Tipotio, ʻe au fakamālō atu, mālō tau kātaki. ʻE feala lā ke ke fakamahino mai ia te kātoa ʻo te moʻoni ʻo te laumālie ʻo te kautahi ʻaenī ʻo te Vai Maʻuli? Soana, au fakamālō atu ʻi tau haʻu ʻo fakalavelave mai siʻi koga ʻaia Soana ʻi te hili hoʻatā ʻaenī. Koia lā ʻaē Soana neʻe tupu ai taku pipiki ki te kautahi, he au ʻiloʻi lelei ko te laumālie moʻoni ʻo te kautahi ʻaia ʻo te ʻōvive, koia ʻaē neʻe tupu ai taku ulu ʻo kau ki te kautahi ʻaia. ʻE mahino mai foki Tafea, ko te tupuʻaga mai ʻo te kautahi ʻaenī ko te felāveʻi ʻaē ʻa te fafine Samalitana pea mo Sesu. Neʻe fiafia foki te Samalitana, he neʻe felāveʻi totonu ia mo Sesu. Kae kia tātou foki ʻaenī, ʻe tou maʻu pē tātou ʻi te ʻu palalau ʻi te hisitolia, kae neʻe heʻeki felāveʻi totonu foki tātou mo Sesu. Koia ʻaē tou tui ai pē tātou ʻo hagē pē ko te fafine Samalitana. Kae fakaʻamuʻamu foki lā ʻi te fafine ʻaia he neʻe nā felāveʻi totonu nā mo Sesu, kae ko tātou lā ʻaenī, ʻe tou tui pē tātou ʻo hagē ko te fafine Samalitana. Neʻe ʻi ai he tupuʻaga tāfito Tafea pea mo tau hū ʻo kau ki te kautahi ʻaenī ʻo te Vai Maʻuli? Neʻe tupu pē ʻuhi ko taku ʻu fānau, he neʻe nātou fia pipiki ʻo olo ki te kautahi, koia leva ʻaē neʻe au mulimuli ki ai. Koia lā ʻaia Soana neʻe tupu ai leva taku ulu, ʻuhi pē ko ʻaku fānau, he neʻe nātou fia muli ki te kautahi, pea ʻe maʻua kau alu pē ʻo muli ia nātou. Pea ko te nofo ʻaenī ʻa koutou ʻi te palokia ʻo Hihifo Tafea, ʻe kaugamālie nātou ʻe tāpiki ki te kautahi ʻaenī ʻo te Vai Maʻuli? Soana, neʻe kaugamālie. Pea kua lahi pē te folau ki tuʻa puleʻaga, pea kua lahi pē leva ia nātou kua nonofo feiā, kae neʻe kua tau te pulupulu lā ʻaenī ʻo tau, neʻe kua kaugamālie te hahaʻi ʻo Hihifo nei, kua nātou tau te pulupulu ʻaenī. Pea kua nofo pē leva nātou ʻi tanatou kua fia nonofo, kae neʻe kua tāpiki ia he kua tau e nātou te pulupulu ʻaenī, ʻaenī lā ʻe au tau atu Soana. Pea koteā leva ia te ʻu gāue ʻa koutou ʻaenī ʻe kau ʻi te kautahi ʻo te Vai Maʻuli ʻi te palokia ʻaenī ʻo Hihifo? Io, ko tamatou ʻu gāue ʻe tonu ke mātou fai, ko hamatou olo fakasiosio he kau mahaki, ni ʻo fakafaikoleʻi, pe ko hamatou olo ʻo faikole pē he fakatuʻutuʻu hamatou ʻu vāhaʻa, ke mātou faikoleʻi he feliaono tomatou palokia, feiā pē mo tamatou ʻu tokoni ʻaē ki te ʻu misa ʻe fai, he vahevahe foki te ʻu kautahi ʻo mātou, ʻo mātou pipiki ki te vahe ʻaē ʻo te ʻu misa ʻaē ʻo te ʻu palokia ʻe kau ai tamatou kautahi ʻi te pipiki ki te faʻahi ʻaia. Au ʻui lā Soana ko ʻamatou gāue ʻaia ʻe mātou fai, ʻuhiga mo tamatou maʻuli ʻi te kautahi, te ʻu gāue ʻaia ʻe mātou tuʻulaki ʻo tamatou palokia. Koutou ʻaenī kua koutou tau ia te sikapulalia ia te pulupulu ʻo Malia Tafea. ʻE ʻi ai he temi ʻe tonu ke fakataukei ia koutou ia ʻi te koga ʻaenī, pe ʻe fakalogo pē ia ki te vaevae ʻa nātou ʻaenī ko te ʻu tāpoʻou ʻe pule kia koutou ʻi ʻUvea nei? ʻE ka ke ulu Soana ʻo kau ki te kautahi, ʻe fakalogo kia koe he ʻe fehuʻi mai pē e te takitaki ʻo tamatou kautahi te temi ʻaē ke loto ai ke ke tau te pulupulu. He ʻe ʻi ai tomatou taʻu ʻe mātou olo ai ʻo fakafoʻou, mo nātou ʻe hū foʻou ke nātou tau te pulupulu. Kae fakalogo pē kia koe tou loto lelei mo tau tui mālohi ki te kautahi, pea ke alu ʻo tau te pulupulu ʻaenī. Pea ʻe ʻi ai he ʻaho ʻi te taʻu kātoa Tafea, ʻe feala ke koutou felāveʻi ai pea mo nātou ʻaenī ʻe kau ʻi te Vai Maʻuli ʻi Hahake pea mo Muʻa ʻo feiā pea mo Futuna? ʻE hagē hoki ʻosi ni taʻu e lua pe e tolu, pe hoki feala ke mātou fakatahi mo Futuna. Kae ko ʻUvea nei ʻe feala tamatou fakatahi ʻa Hahake mo Muʻa, ʻe ʻi ai mātou ia ʻaho faikole ki tomatou ia ʻapi, ʻe feala ai ke mātou fakatahi ai mātou mo Muʻa mo Hahake. ʻE feafeaʻi ia te kāiga ʻaenī ʻe tāpiki ki te kautahi ʻo te Vai Maʻuli ʻi te palokia ʻaenī ʻo Hihifo Tafea, ʻo ʻuhiga pea mo te vokasio ʻaenī ʻo te maʻuli fakalaumālie? Ko tomatou palokia Soana, kua lahi pē, kua lahi foki tamatou ia ʻu tamaliki kua mavae atu ʻo olo ki te tuʻa puleʻaga, olo ako, ʻo maʻu ʻanatou ia gāue, pea lui nonofo atu ai foki sinatou ia ʻi Falani, fē mo Numea mo Tahiti. Kae ko mātou ʻaenī ʻe mātou maliu ʻi ʻUvea nei tamatou ia nonofo ʻaenī ʻi tomatou palokia. ʻO hoki fakatahi pē foki mātou mo kāhina ʻamatou koga ʻe au fono ai mo te ʻu tāpoʻou, pe hoki au haʻu ʻo fagonogono ki tamatou kautahi ke mātou olo ʻo fai hamatou kiʻi felāveʻi, pe ko he ʻu fakafelāveʻi fakafaikole, ʻo feala ai hamatou fakatahi mo tomatou kautahi ʻa Hihifo nei, ʻe tatau pē ia Hihifo nei, feiā pē ki Muʻa pea mo Hahake. ʻamatou ʻu fakatuʻutuʻu gāue mo te ʻu faikole ʻaē tahi fai tona palokia. Pea talu ia te ʻaho neʻe ke hū ai ki te kautahi Tafea, neʻe ko ia he koga neʻe kua foʻou ki tou maʻuli, ʻi tou maʻuli tokotahi ʻo feia pe ki tou maʻuli fakafāmili? ʻE au tupu la taku pipiki ki te kautahi ʻaenī, he neʻe 2009 neʻe au tau mo toku ʻu faigataʻa toku mahaki. ʻE au mahaki la, kaʻe ʻamanaki ke ulu tamatou fakamamahi ʻo te taʻu ʻaia ʻi Sanualio. Soana, koia la ʻaenī au tāpiki ai ʻi te Vai Maʻuli hauʻiloʻi, neʻe ʻi ai tona foʻi maʻuhiga kia au, he neʻe au maʻuli pe ko te kautahi. Koia la ʻaē Soana ʻe tupu ai taku pipiki ki te kautahi ʻaenī, he au ʻiloʻi neʻe kua ʻi ai tona maʻuhiga kia au. Pea ʻe feala pe ia Soana, ʻe kita ui pe kita mole, kaʻe ko te ʻAtua ia ʻe manavaʻofa ia. ʻE kita nofonofo pe kita, ʻe foki fai pe he meʻa ʻofa kaʻe mole ina fakahā mai foki ia. Te ʻu meʻa ʻaē kita kole, ʻe hoki, ʻe ʻi ai pe te ʻaho ʻe haʻu tokotahi ai te ʻu manavaʻofa ʻaia ʻo te ʻAtua kia kita. Koia la ʻaē Soana au ui atu ai, koia ʻaē au fia tāpiki ai ki te kautahi he kua au ʻiloʻi au tona fua, pea au ʻiloʻi au neʻe au maʻuli au te kautahi. ʻI tou ʻuhiga faʻē pea mo tou ʻuhiga takitaki Tafea, koteā hina fakaʻamu ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te maʻuli ʻo te kautahi? Au fakaʻamu pe au ki siʻi kāiga ʻaenī neʻe kua natou tau te pulupulu, ke feala pe ia ka lologo mai ʻe ʻi ai hena matou kiʻi faikole, pe ko hena matou fakamamahi ʻe fai ʻi Lano, ke ʻofa pe natou ʻuluaki he mole feala ia ke matou fakafisi mai kia natou ʻaē neʻe kua natou tau te pulupulu, ke ʻuluaki pe ke matou kaugā faikole fakatahi. Siʻaku fakaʻamuʻamu pe ʻaia Soana ki siʻi kāiga neʻe kua natou tau siʻi pulupulu ʻaenī ʻe au tau atu Soana. Kua fakamālō lahi atu Tafea Tipotio. Neʻe ʻu fakaʻamu ʻa te tamai mo te faʻē ʻe hagē pe ko te faʻē ʻaenī ko Tafea Tipotio, kia koutou ʻaenī ko te finemui mo tupulaga ʻo ʻUvea nei, ki te hoko atu ʻo te ʻu maʻuli fakakautahi, ʻo hagē la ko te kautahi ʻaenī ʻo te Vai Maʻuli.